Selamat datang di channel YouTube saya dan selamat menonton video-video dari saya. Sebelum kita melanjutkan video ini, saya ingatkan untuk subscribe, like, share video ini terlebih dahulu supaya mendapatkan informasi atau video-video terbaru dari saya. Dan semua itu gratis. Ayo lur, subscribe sebanyak-banyaknya. Nah, kali ini saya akan mengulas tanaman yang tumbuh di akhir musim kemarau. Agak susah untuk mencari tanaman yang kalau musim kemarau seperti ini, lihat Pak. Bambu aja pada mengering semua daunnya. Nah, ini lur, tanamannya lur. Mirip dengan bunga Rafflesia atau kita sering menyebutnya bunga bangkai, tapi ini bukan bunga bangkai atau bunga Rafflesia, tapi masih satu family atau satu golongan dengan Rafflesia. Ada warna merahnya dan kaku dia, tapi dia nggak berbau. Ini namanya bunga suwek. Nah, ini kalau dia berbunga itu tandanya musim kemarau akan habis dan waktunya musim hujan mau datang. Dia pasti tumbuh karena umbi di dalamnya sudah besar, dia waktunya untuk memanen. Umbinya bisa dimakan dan rasanya enak. Makanan khas dari desa lur. Seperti ini. Kita lihat dalamnya. Di tepinya ada bintik-bintik. Seperti ini wujud dari bunga suwek. Nah, ini setahun sekali dia berbunganya, waktu akhir musim kemarau. Sekian informasi dari saya. Jangan lupa selalu jaga alam lingkungan sekitar kita. Dan saya ingatkan untuk subscribe, like, share video ini sebanyak-banyaknya. Di akhir kata, assalamualaikum.